Паянхи кун ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ цифра технологийӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Ҫыхӑну мелӗсем интернет халӗ кашни ҫын пурнӑҫӗнчех пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Анчах хӑш-пӗр тӑрӑха ку ырлӑх ҫитеймен е начар аталаннӑ. Ҫак йывӑрлӑха татса пама патшалӑхӑн тӗрлӗ программи пулӑшмалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев та Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче республикӑри ялсене интернетпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑччӗ. Шупашкар районӗнчи Алькеш ялӗнче пурӑнакан Лидия Усмановӑн пандеми вӑхӑтӗнче килтен ӗҫлеме тивнӗ. Ун чухне пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернет кирлине уйрӑмах ҫивӗч туйса илнӗ хӗрарӑм. Шкул ачисен те унпа усӑ курмалла. Хӑш-пӗр чухне вӗсен инҫет мелӗпе вӗренме тивет. Ҫав вӑхӑтрах ялта ҫыхӑну станцийӗ вырнаҫтарнипе нумайӑшӗ кӑмӑлсӑр. Алькешсен сӑмахӗпе вӑл сывлӑха витӗм кӳрет. Вышка пире чӑрмантарать, пуҫа ыраттарать теҫҫӗ. Пӗр айӑкрарах пурӑнатпӑр-ха ҫывӑхрисем. Алькешре пурӑнакансемпе цифра аталанӑвӗпе информаци политикин министрӗ Кристина Майнина Ростелекомпа Роскомнадзорта ӗҫлекенсем тӗл пулчӗҫ. Вӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫыхӑну станцийӗ муниципалитет ҫӗрӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Ӑна тума ирӗк паракан документсем пурте пур. Унсӑр пуҫне санитарипе эпидемиологи йӗркисемпе килӗшсе тӑнине Роспотребнадзор та ҫирӗплетнӗ. Ҫапах ял ҫыннисене ҫакӑ лӑплантармарӗ. Тӗлпулура вӗсем никама пӑхӑнман экспертиза ирттерме ыйтрӗҫ. Ял халӑхӗ вӗсем ӑнлансах каймаҫҫӗ, вӗсем шутлаҫҫӗ ҫак вышка вӑл питӗ сиен кӳрет тесе. Ну, паянхи куна вышкине лартнӑ, ӑна эксплуатировать тумалла, халӑхӑн связь лайӑх связь пулмалла. Решение принимать турӑмӑр, независимая экспертиза нанимать туса заключение илнӗ хыҫҫӑн малашне ҫак вышкӑн пуласлӑхне эпир сӳтсе явапӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Дарья Паскарюк, Георгий Кривошеин.